まもなく次に1番線に入ります列車は糸魚川行きが入ります。 34分危険ですから黄色い点字ブロックの内側にこのお列車下がりくだはさい。帝国通り列車が到着します。前の駅をご注意ください。発車しました。 A train will be The next arriving train at arriving at platform 1. platform 2 For your safety, is local please stay train back bound behind for the yellow Tomari. line.